거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 Fariseoqa kayta uyarisqanku Jesusqa Juanmanta nisqaqa 아멘. Chillayninmantapacha 18kama. Fariseoqa kayta uyarisqanku, Jesusqa Juanmanta nisqaqa aswan ashkha yachachisqasniyoj, astawanta bautizan, nispa nejta. Manapis Jesuschu bautizarqa, manachayqa yachachisqasnillan. Jesusqa chay uyarisqankuta yachaytawan Judeaman llojsispa Galileaman ujtawan kutiporqa. Chanta Samaria suyunejtapuni rinan karqa. Chayarqataj Samariapi kaj Sicar nisqa llajtaman, maypichus Jacobqa churin Joseman herenciata qosqa, chay qayllaman. Chaypitaj karqa Jacobpaj yaku pujyun. Jesusqa purisqanpi sayk'uspa chay pujyu qayllapi tiyaykurikorqa. Chay chaupi p'unchay jinaña karqa. Chayman Samaria llajtayoj warmi jamorqa yakuta orqhoj. Jesustaj chay warmita nerqa: Yakuta qoriway ujyanaypaj, nispa. Chaykamari yachachisqasnin llajtaman risqanku mikhunata rantej. Samaritana warmitaj Jesusta nerqa: Imajtintaj judío runa kashaspa ñoqa samaritanata warmita yakuta mañawankiri? Nispa. Chayta nerqa imaraykuchus judiosqa mana allintachu kawsakoj kanku samaritanoswanqa. Jesús kutichispa nerqa: Diospaj qosqantachus rejsiwaj, pitajchus nisunki yakuta qoway nispa, paytapis rejsiwaj. Chayqa qanqa paymanta mañakuwaj, paytaj kawsachej yakuta qosunkiman, nispa. Jinapi chay warmi nerqa: Wiraqochi, mana imaypis yakuta orqhonaypaj tiyapuwanchu, pujyutaj allin ukhu. Maymantataj chay kawsachej yaku tiyapuwasunkiri? Qanqa Jacobpaj ñawpa tatankunampunichu aswan kurajchu kanki? Payqa kay pujyuta saqepuwarqanki, kaymanta pay ujyarqa, wawasnin ujyasnin ima. Jesús kuticherqa: Pillapis kay yakumanta ujyajqa ch'akichikonqapuni, ñoqaj qosqay yakuta ujyarin mana jayk'ajpis ch'akichikonqachu. Ñoqaj qosqay yakoqa paypi mana ch'akej pujyu jina. Qanqa chay yakuta wiñay kawsaypaj phullchirimonqa. Warmitaj nerqa: Wiraqochi, chay yakuqa qoway ari, amaña ch'akikunaypaj, nitaj ujtawan kay pujyuman yakuta orqhoj jamunaypaj, nispa. Jesús nerqa: Kunanqa rispa qosaykita wajyamuytawan kutimuy, nispa. Warmitaj kuticherqa: Mana qosay kanchu, nispa. Chanta Jesús nillarqataj: Allinta ninki, mana qosay kanchu, nispa. Phisqa qosasniyoj karqanki, kunan piwanchus kashanki chayqa mana qosaykichu, chaytaqa cheqata parlanki, nispa. Ñoqa Sudamericanaman ashkha kutitaña chayamuni. Kaypitaj watuwanku, yachankichu español parlayta, nispa. Mana, wasiyqa wasiyki, nispa. Wasimayta parlayta yachankichu, nispa nillawarqankutaj. Wasiyqa wasiyki, nispa nerqani. Tukuy asikorqanku. Tukuypis niwanku españolta yachaqanaypaj, cheqatapuni ñoqa español yachaqay munani. Ñoqa Coreaman kutirejtiy mana tiempo kanchu, manchay ocupasqa kani, manataj yachaqay atinichu chayrayku kay qallutaqa. Yachaqaymanchu karqa españolta, ñoqaqa interpretata choqayman karqa, ñoqataj parlayman karqa. Kay pisi tiempopi interpreteqa khuskan tiempoyta qhechuqawan. Pero ñoqa graciasta qoni misionero tukuy sonqowan pay kay qalluta tifrarin. Qallariyninpi nin runasqa qankuna Coreaman jamunki chayqa yachaqaychis coreano parlayta. Kunanqa mana atikunchu, pero astawan allin kaj transporte kanqa. Chaypi uj tiempo kanqa, sino qankunaqa uj phanisllapi Coreaman chayamunkichis. Tukuy jamuychis Coreaman. Chaypi ñoqa nisaj jatunmanta qanqa mana coreano parlay yachankichu, nispa. Kunan qankuna yachaqanaykichis tiyan coreanota nisqaykichis. Kay pachapi kawsaspa askha ch'ampas lluqsimun. Pero chaywan tinkuspa wakinkuna urmanku, wakinkuna atipanku. Ñuqa hina tiyaspa askha runaswan tinkuni, paykuna askha llakiykunaswan kasanku. Uj kuti uj panayninchis wajyamurqa teléfono niqta. Ah, pastor, panayqa cancerniyuq, payqa Estados Unidospi tiyan, payqa wañushanña, nispa. Chanta ñuqayku familiaykupi tantaykukuspa, qullqi tantaykuspa. Ah, chay qullqita quwarqanku ñuqa rantinaypaq pasajeta Estados Unidosman rinaypaq, sumaqta wayk'urimpunaypaq pay wañupunankama. Paytaq niwarqa, ah, risani hermanayta qhawaq, nispa. Ñuqataq nirqani, ah, kay cáncer unquyniyuq hina kanku, riy, nispa. Q'ayantintaq Estados Unidosmanta pay wajyarimuwarqa. Ah, kuraj panaynin karqa. Chay internacionalmanta pay wajyamusawarqa karqa, uj kutita, iskay kutita semanapi parlaj kayku. Uj cancerwan kasajtenqa chay sumajmantapuni kasan, sonqonpi esperanza kanan. Kunan p'unchaypi ñuqanchis San Juan tawa t'aqayniyuqta samaritana warmimanta ñawirinchis. Ah, uj sajra warmi karqa, kawsaynin mana allinchu karqa. Ah, uqa nin, ay, kay warmiqa hina, kay warmiqa aqay hina, nispa ninku. Pero ñuqanchis qhawasunman Jesús mana hinachu kasqanta. Jesusqa yacharqa kay warmi haqayniqta rinanta, payqa charayku chay pozo kantupi suyarqa. Pay pasasaqtin Jesús kay warmita wajyarqa. Ch'akiywan kasani, yakuta ujyanaypaq quway, nispa nirqa. Kay warmita qhawarirqa, qan judío kaspa ñuqata yaku mañasawanki, nispa. Jesús kuticherqa, pillapis kay yakumanta ujyajqa ch'akichikonqapuni, ñuqa qusqay yakuta ujyari mana jayk'ajpis ch'akichikonqachu, nispa. Ñuqaj qusqay yakuqa paypi mana ch'akej pujyu jina. Sapa kuti Jesuspaj palabranta uyarispa, payqa Jesuspaj palabraman yaykurqa astawan. Ah, ñuqapis munani kay yakuta, kay kawsayta qunawanpaj, manaña ujtawan kutimusajchu kaynajman yakuta urqhun, nispa nirqa. Ah, chanta Jesús nirqa, qusaykita apamuy, nispa. Pero mana qusay kanchu, pay nirqa. Qampata phisqa qusasniyki tiyan karqa, nispa nin. Kunan piwanchus kasanki chayqa mana qusaykichu, chayqa cheqatapuni qan nisawanki, nispa nirqa. Hinata paykuna parlarsarqanku kay warmi Jesuswan. Ñuqanchis Bibliapi qhawariyatsuma imatachus Jesús juchanta payta qhawarichin, pay graciata hap'inanpaj. Ñuqa 1900 wataspi ñuqa nasikurqani. Ñuqa paqarikuti japoneses kasarqanku jallp'aypi. Chaqatapuni juch'uy kasaqtin manchay llakiypi nanaywan karqani. Manchay yarqhaywan kasarqani ñuqa 15, 16 kasaqtiy. Ah, runa masisniywan pakaymanta yaykoj kayku huertaman, chayta suwaspa manzanas kakita mikhoj kayku. Iglesiaman congregaj kani, chantá yacharqani uj juchayoj kajtin uqa infiernoman rinanta. Ah, chayrayku sapa p'unchay juchasniymanta perdón mañaj kani. Ah, uj juchasnin pampachasqaña kashan chayqa, ujlla sonqonta Dioswan ruwan chayqa sumajpuni chay kanman. Sonqonchis ujlla Diospaj sonqonwan kananpaj, Jesuspaj sonqon ñuqapi lluqsinanpaj, Jesuspaj munaynin qhawarikunanpaj ñuqapi, jinamanta ujllata sonqonchis ruwaspa Dioswan chay gracia lluqsin. Ujlla sonqonchis Jesuspaj sonqonwan chayqa kawsayniykichisqa ujinaña. Ñuqa 1964 watayojpi juchasniyta pampachani. Bibliapi qhelqasqa kashan sut'itapuni imaynatachus juchasninchis pampachasqa kananpaj. Salva chay juchasniy pampachasqa kasqanmantapacha Dioswan khuska kaspa ñuqa qhawariyatini cheqatapuni imaynatachus Dios yanapawan sapa kuti. Ñuqa ruwani Fundación YIF. Kunanqa kay fundación uj organización manchay jatun internacional. Tiyan askha runas IYF nejta paykuna juchasninkuta pampachanku. Tiyan runas iglesiaman congreganku paykuna niraj juchasninkuta pampachay atinkuchu. Kallparikunku kanpis manchayta allin ruway munanku, pero mana sonqonkuta ujlla ruway atinkuchu Diospaj sonqonwan, chayrayku paykunaqa wañunku. Ñuqa juch'imanpacha ñuqa ñawirini Bibliata. Y chantapis Biblia nejta ñuqa qhawarini imaynatachus uj juchasninta pampachananta. Ñuqa ñawpajta niykichis, juchasnin pampachasqa kananpaj mana nestakunchu kallpachakunaykichisqa. Jesucristo wañun cruzpi juchasninchisrayku, chayta uqa creenan tiyan. Kunan p'unchaypi askha runas nisanku Jesucristo wañun juchasniyrayku, pero kunan juchayojraj kasani nisanku. Pero uj ñawirin Bibliata qallarin chayqa, sut'itapuni chayta qhawariyatin. Imaraykutaj Jesucristo cruzpi wañurqari? Jesús juchasapachu karqa? Jesuspata mana juchan karqachu. Imaraykutaj pay cruzpi wañunan karqa? Bibliapi niwanchis Jesucristo wañun ñuqanchisrayku. Jesucristo wañun juchasninchisrayku ñuqanchisrayku. Chantapis nillantaq Jesucristo mana wañullanchu, chantapis payqa juchasninchista q'ipirikun. Imarayku pay hina ruwarqari? Ñuqanchis mana juchanchista pampachasun chayqa infiernoman chayaykusun. Tukuy ñuqanchis hanaq pachaman yaykunanchispaq payqa tukuy juchasninchista q'ipirikun. Chayrayku ñuqanchis hanaq pachaman yaykuyatsuman. Ñuqa Bibliata ñawirisarqani Leviticopi. Levítico libropi sut'itapuni kasarqa imaynatachus juchasninta pampachanman. Ajinamanta ñuqa juchasniyta pampachayman. Dios kachamurqa Jesusta. Chantapis ruwan Jesucristo q'epirikunapaj tukuy juchasninchista. Chayrayku chay wañuywan tukuy juchasninchista payqa pagan. Y ñawpaj testamentopi chay juchasninchis pampachasqa kananpaj uj corderota uj cabrata apananku karqa. Y ujllapi makin churaykuspa chay animalpaj uman pataman. Jinamanta chay cabraj umannejta juchaqa yaykoj cabraman. Chay makiyku churaykuytawan cabrata ñak'aj kanku, chay yawarwantaj jawij kanku altarpaj astasninta. Jinamanta yawarta churaykuspa tukuy ima qhelqasqankuta juchasmanta chaypi qhelqasqa kasharqa chay astaspi chayta pichaj kanku. Ñuqa niyta atiykichisman cheqatapuni. Tukuy kaypi chukusqa kashankichis kunan p'unchay, uj p'unchay wañunqanku. 30 watapichus khuskanmanta manaña kaypichu kashanqanku, manaña kay pachapichu kanqanku. 50 wata pasqanmanta cheqatapuni askhas kaypi kajkuna manaña kaypichu kanqanku. 70 watamanta mana yachachichu jayk'a runachus qhepakonqanku. Niyta munan uj runa machuyaspaqa wañun. Chayrayku uj kay pachata saqen chayqa janaj pachaman rinan tiyan. Janaj pachapiqa juchasapa runa mana yaykuy atinchu. Pipis kachun wañuy ñawpaqepi kanqa chayqa, jaqay runaqa piskunachu salvacionta jap'ejkuna cheqatapuni paykunaqa chay wañuyta jap'iy atinku kusiwan, Señor, kunan qanpaj qayllaman jamusani, chimpaykamusani nispa. Qhawarikusunchis, ñuqa ñawpaykusani, jaqaypi rikukusunchis. Jaqaypi allin kaj lugarta wakichisaj. Jinamanta uqa kawsayta atin kusiypi kay kawsayninta. Pero juch'i pecado, juch'i juchallapis kan paypi chayqa. Qankunaqa mana sayariy atinkichischu Diospaj ñawpaqenpi. Kaypi sumajmantapuni lluqsisan. Chay juchasniykichis pampachasqa kay pachapi kanqa chayqa. Cheqatapuni qankunaqa samankichis, jinapis Diospa sonqon qankunapi lluqsinqa. Ñuqa visitaspa askha suyusman tukuy kay pachapi kay palabrata willani tukuy kay juchas, tukuy runas juchasninkuta pampachasqa kananpaj. Bibliata ñawirispa uj kutita, iskay kutita, askha kutita. Ñuqa yachani imaynachus juchasninchis pampachasqa kananta cheqatapuni. Qankuna kunan ch'isi yachanaykichis tiyan imaynamantachus juchasniykichis pampachasqa kananta. Uj juchasninta pampachanqa cheqatapuni chayqa, sonqoykichis Diospaj sonqowan qayllalla kanqa. Imatapis ruwaychis qankunaqa qhawariy atinkichis Diospaj atin ruwayninta kawsayniykichispi. Askha watataña ñuqa fundani Fundación IYFta. Chantapis uj colegiota sayarichiyku, chaypi yachachinku educación de la mentalidadta. Kapuwayku 300 yachajkuna básicopi, chanta bachilleres kallantaj 300 nivel superiorpi y enteritunku 600 kasanku. Ñuqa paykunata qallarini yachachiyta mundo del corazonta, sunquq kawsayninta. Askha runas paykuna líderes kanku, paykuna llank'arinku chay área de la educacionpi, paykuna sumaqta t'ukurinku kayta qhawaspa. Imaynata kay waynukus manchay k'acha kanku, chantapis chay ch'uyta kanku, chantapis kusisqa paykuna kasanku. Ñuqa munani qallariyta kay yachachina wasista kay tukuy suyuspi, tukuy pachapi. Uj yachaqanman chayqa kay educación de la mentalidad kayqa atikun ruwayta. Askha kuti ñuqanchis mana t'ukurispa mikhunchis, purinchis, llank'anchis. Pero uj kay mundo del corazonta riqsinman chayqa, sunqunchis Diospa sunqunwan ujlla ruwakunman chayqa, kay kunan ch'isi qhawanchis imaynatachus chay samaritana warmi Jesuswan parlasqanta. Jesucristo kay samaritana warmiwan parlasarqa. Kay warmiqa tiyaq imaynatachus tiyaq munasqanman hina payqa phisqa qhariswanña tiyarqa. Tukuy t'ukuriq kanku kay saqra warmi kasqanta. Jesucristo yachaspa kay warmi pozoman rinanta, payqa chayrayku suyasarqa chaypi. Payqa qallarirqa parlayta, yaku ujyanaypaq quway nispa. Kay qhari judío. Pay judío runa kaspa, kay judiowanqa mana allintachu apanakuyku, imarayku pay yakuta ujyananpaq mañawanri nispa nerqa. Imatataq nerqa Jesucristo? Jesús kuticherqa, pillapis kay yakumanta ujyaqa ch'akichikonqapuni, ñuqa qusqay yakuta ujyajri manaña jayk'ajpis ch'akichikonqachu. Kanchu chay yaku? Ñuqapis munani chay yakuta ujyayta, nispa nerqa warmeqa. Qallariyninpi payqa mana yacharqachu imatachu nisqanta, chayrayku pay Jesuswan parlaspa, Jesús parlaspa payman juchanta riqsichiy munarqa, pay juchasnin pampachasqa kananpaq. Chayrayku paykuna parlasarqanku. Imataq nisarqa warmi? Chay yakutapis ñuqaman quway nispa. Riy qusaykita pusamuy nispa nin Jesusqa. Paytaq mana qusay kanchu nispa nin. Jesustaq sumaqta riqsiq payta. Chaqatapuni ninki qampata phisqa qusasniyki karqa nispa. Kunan chay runawan tiyasanki chayqa mana qusaykichu qan chaqatapuni nisanki nispa. Kunanpuni kunanpuni Jesuswan tinkorqa, imaynamanta kay runa imaynatachus ñuqa tiyani nispa, phisqa qusasniy karqa, kunan tiyasani chayqa suqta kaq, imaynamanta pay yachan nispa nerqa warmeqa. Chanta imata karqa Jesuswan parlarispa juchasninta pampachan. Jesuspa sunqunta hap'ispa tukuy runasta wajyamun juchasnin pampachasqa kananpaq. Ñuqa niyta munaykichis qankunata Diosqa chay hinata qankuna munakusorqachis. Payqa ruwarqa qankuna tinkunaykichispa tukuy imaymana ch'ampaswan. Qankuna mana cuenta qukunkichischu chaymanta. Cheqatapuni Diosqa apaykachawanchis ñuqanchis hucha ñuqanchispata huchasninchis pampachasqa kananpaq. Ñuqa mana kunan ch'isi niyta atiykichismanchu tukuy imata. Pero ñuqa t'ukurini manachá kanmanchu ni ujllapis mana huchasnin pampachasqa kananpaqqa. Imaynamanta uj huchasninta pampachasqa kanmanri? Ah, chayqa khasa kasan. Makiykichis uqhariychis pichus huchasniykichista pampachay munankichis kunan ch'isi. Mana qhawanichu ima makitapis. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Qankuna kunan kunan ch'isi qankuna wañuwachayri huchayuq kaspaqa infiernoman yaykunkichis. Dios qankunata munakusunkichis. Dios ña saqeña tukuy imata qankuna hap'inaykichispaq huchasniykichis pampachasqa kananpaq. ¿Entiendechikunichu? ¿Entiendechikunichu? Diosqa wakichinña tukuymanta sut'imantapuni tukuy imataña ruwan. Ñuqanchis chayta yachanallanchis tiyan y chayta hap'ispa creenanchis tiyan. Ñuqa ministrashani iglesiata Seulpi. Ñuqaqa kay huchas chay perdón de pecadomanta ñuqa paykunawan parlanipuni. Ñuqa huchas chay perdón del pecado hap'isqaymantapacha kawsayniy cambiarpayan tikrarpayan kunanqa kusiypi ñuqa tiyakuni. Pisilla asi pisilla ñuqa rirqani India suyuman. Indiapi manchay hatun kay iglesiaqa. Chaypi niwarqanku chay miembrosnin runasqa 720,000 runas kasqanta. Uj semana junt'ata chay iglesiapi ñuqa compartirqani. Kay runas kasanku chay ñawpa fotopi. Kayqa chay edificio ukhupi kasanku. Hawapi kaqkunataq hawapi kasanku. Ñuqa chaypipuni chay chhika runasta congregantesta qhawarqani. Ñuqataq paykunaman nirqani imaynatachus ujqa huchasnin pampachanman. Askha kutita kunan p'unchaypipis qhawanchis rinku congreganku iglesiaman, pero paykuna watukunku imaynata imaynamanta huchasniy pampachasqa kanmanri nispa. Y tiempo pasan imaynamantataq huchasniy pampachasqa kanman uj wata iskay wata pasarpayan. Qankunachu yachawaqchis kayta chiqamantapuni chayqa. Qankuna kayniqta saqispa kay chayniqta lluqsispa manaña huchayuqchu kankichis. Pastor Oxuparqa profesional kashan chay ruwaypi. Ñuqa willarisqaykichis qankuna chayta sumaq uyariwaychis. Ah, huchata paganapaqqa wañuywan kasan. Chayrayku hucha ruwasqaykichismanta mayqintaq sentencia kasan? Ay, chay sentenciaqa wañunapuni kasan. Pero Dios manchay munakuwanchis ñuqanchista. Payqa mana saqiwanchischu ñuqanchis sentenciasqa kananchispaq wañuypaq. Mana chayqa pay churinta Jesucristota kachamun ñuqanchis rayku. Chaykama tukuy yachankichis riqsinkichis chari. Chiqatapuni Jesucristo wañun huchasninchisrayku. Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan. Imataq imataq imapitaq creenay tiyan huchasniy pampachasqa kanapaq? ¿Entiendechikunichu kayta? Jesucristo imaraykutaq kay warmiwan parlasanri? Imaraykutaq Nisan kay warmita phisqa qhariswan tiyasqanta ñawpaqta. Nisan pay yachan pay yachananpaj mana chiqan tiyasqanta pay sunqunpi pesachikunanpaj. Kay pachapi runasqa tentasqa kanku supaywan chayrayku huchachakunku. Kay pachapi mana kanchu ujllapis runaqa mana huchachakuq. Pero Dios chay hinata munakuwanchis ñuqanchista. Pay ruwawarqanchis. Y Dios mana qhawayatirqachu ñuqanchis infiernopi kananchispaq nina chawpipi larwarisaqta. Chayrayku payqa ruwarqa salvanawanchispaq tukuyta huchamanta urqhunawanchispaq. Chiqatapuni chari nisani? Kaykama tukuy yachankichis. Askha runas yachanku, pero yachananchis tiyan imapichus tukukunanta. Haqay runa yachanqa kayta chayqa, pero hinapis hucha kanraq sunqunpi, payqa maldicionta hap'inqa, chantapis infierno ukhuman yaykunqa. Pero uj chiqatapuni hap'iqanqa imantachus huchasnin pampachasqa kananta chayqa, entonces huchamanta t'akasqa kanqa. Un p'unchay ñuqa Levítico librota ñawirirqani. Bibliapi kasan Génesis, Éxodo, Levítico libros. Ñuqa huch'uy kasaspa manchayta suwakurqani, chaqrasman yaykuq kani, suwarqani manzanasta, kakita, papata. Ñuqa chay hina huchachakurqani chayrayku tukuy sunquywan oraq kani huchasniyta pampachananpaq perdonta mañakuspa. Diosqa munaynirayku wakichin ñuqanchispaq, ñuqanchis huchamanta t'aqasqa kananchispaq, chantapis hinamanta hanaq pachaman yaykunanchispaq. Y Jesucristo ruwan pay alliyachinapaq, chantapis huchamanta t'aqanawanchispaq. Tiyan qankuna yachanaykichis tiyan Jesucristo kay pachaman hamun huchata q'ipirikuspa payqa cruzpi wañun. Imaraykutaq pay cruzpi wañurqa? Payqa huchasninchisrayku pay castigota hap'inanpaq ñuqanchis niqta, chayrayku payqa cruzpi ch'aqatasqa wañun. ¿Entiendechikunichu kayta? Chayrayku pay wañusqanmanta cruzpi, payqa wañun ñuqanchis niqta, chay wañuyqa ñuqanchis niqta karqa. Chayrayku Diosqa wakicherqa tukuy imata Jesucristo q'ipirkunanpaq huchasninchista y ñuqanchis niqta payqa castigasqa kananpaq chay sentencia huchamanta. Ñuqa llullakurqani chay chhikata chantapis suwarqani huch'uy kasaspa. Chayrayku manchay manchachikurqani infiernoman yaykunayta. Chayrayku ñuqaqa Bibliata ñawiriy qallarirqani. Levítico tawa t'aqayninpi, chayta qhawarisun 27 ch'isiyayninpi. Sichus mayqin runallapis mana yuyasqallanmanta huchallikuman, Diospaq ujnin kamachisqasninta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Huchayuq kasqanta reparakuytawan, apamuchun huchanpaq cuentanmanta uj cabrata, sumaqnin kaq. Imarayku cabrata apanan karqa? Ñuqa niqta chay cabraqa huchasninrayku wañunan karqa. Chanta nillataq Chay cabraj uman makinta churaytawantaj cabrata ñak'achun. Makita churaykuspa cabraj uman pataman juchay cabraman yaykoj. Chanta ñak'aj kanku cabrata. Jinamanta ñawpaq testamentopiqa uqa hap'iyaterqa chay juchasninchis pampachasqa kananta. Jesucristo kay pachaman hamuspa uj p'unchay Jesús Juan Bautistawan parlarisarqa. Jesustaq nirqa Juan Bautistata bautizanawaykita munani nispa. Nirqataq ñuqa bautizasqa kanay tiyan qannejta qantaq ñuqaman hamunki nispa. Imatataq kaypi Jesús ninri? Jesús kutichin saqey kunan nispa. Hinataq junt'ananchis tiyan Diospaj munayninta nispa. Chayrayku Juan Bautista bautizaspa Jesusta tukuy hucha kay runaspata kay pachamanta Jesús mayaykorqanqa. Q'ayantintaq Juan Bautista niqta Jesús pasarqa. Imatataq nirqa Juan Bautistaqa? Q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman hamusaqta rikuspa nirqa, kaymá Diospaj Corderon runaspaj huchanta apaspa pichajqa. Ñawpaq p'unchayninpi Juan Bautista Jesusta bautizarqa hucha tukuy runaspata Jesucristoman yaykorqa. Amén niy atiwaqchischu? Amén. Chayrayku tukuy huchasninchis Jesusman yaykun. Chayrayku tukuy huchasniy pipitaq kasan ñuqapichu Jesuspiñachu? Jesusmanña yaykun. Juan Bautista Jesucristota bautizaspa tukuy runaspata huchasnin Jesusman yaykun. Chay bautizo niqta tukuy huchas yaykun Jesusman. Chayrayku ñuqanchis huchawanchu kanchis manañachu huchanchis tiyan. Manaña huchanchisqa kanchu. Ñuqanchis mana kayta riqsispa imatataq niq kanchis? Huchanchis tiyan nispa. Chiqapunichari? Hina karqa. Kunanqa amaña ch'awkiyachikunanchischu tiyan supaywanqa. Tukuy hucha qankunata Jesucristoman yaykun. Chay plan karqa, chay munaynin karqa Diospata. Amén. Jesucristoqa mana wañunchu kuraj kasqanrayku. Mana chayqa pay cruzpi wañun, pay q'ipirikun tukuy huchasninchista, chayrayku pay wañunan karqa. Tukuy huchas kay pachamanta Jesusman yaykun. Amén. Chayrayku Jesucristo wañuspa cruzpi pay sentenciata castiguta hap'in huchasrayku ñuqanchisrayku. Amén. Chayrayku Jesucristo wañun ñuqanchisrayku. Chayrayku huchasniykichis pampachasqañachu kasan manachu? Perdonasqañachu kashan? Ari ajina kasan pampachasqaña tukuy huchas kasan. Pero supay imata niwachis? Qan ruwanki, qan llullakunki, Qan suwanki, qan sajra imasta ruwasanki nispa, ñuqawan khuska rimariychis. Chay huchapis Jesucristoman yaykun. Chayrayku Jesucristo wañun qankunanejta llawarninta t'akaspa. Huchasqa hanaq pacha hina kanman hatun, tukuy chayta Jesucristo tukuchanña. Uj versiculota Bibliapi mask'arisaj. Kay palabraqa Romanospi 15 t'aqayninpi lluqsisan. 30 chayta qhawariyatinkichikchu? Tukuy ñawirisunchis kaytaqa. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 ñawirillasuntaj. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj kawsasqa kanku. Cristo Jesús nejta huchamanta kacharichisqa kasqanrayku. Bibliapi imata nisawanchis? Huchasapa kasqanchistachu o t'akasqañachu huchamanta kasqanchistachu? Cheqatapuni Diosqa niwanchis k'acha yanapayninrayku ñuqanchis cheqan runaspaj qhawasqa kanchis. Ari qankuna huchasta ruwarqankichis. Pero Jesucristo nejta qhasillamanta Jesús nejta huchamanta kacharichisqaña kanchis. Pitaq kayta ruwarqa? Pastor uqsuparchu karqa? Mana. Pitaq ruwarqa? Dios ruwarqa. Amén. Jesucristo wañun qankunarayku. Dios niyta atin qan cheqan runaña kanki, santificasqaña, llimphuña kanki, mayllasqaña kanki nispa. Chaytatus Dios niwanchis chay cheqan runaña kasqanchista huchayuqchu kanchis, manañachu huchayuq kanchis? Amén. Amén. Uqa creenan tiyan jinamanta. Ñuqa huch'i kasqaymantapacha manchayta Bibliata ñawirini. Y kayta ñuqa sumaqta yachani, sut'isutapuni yachani. Ñuqa nini runastaqa ama creeychichu t'ukuyniykichispi. T'ukuyniykichis ukhupi askha t'ukuykuna supaypata tiyan. Uqa Diospa palabranpi creenan tiyan. Imatataq nisan kunan ch'isi kay palabrapi tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Pero kunan qhawarillasunta 24 chijllayninta. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesús nejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Amén. Hinata niwanchis palabraqa. Castigo qankuna hap'inaykichis karqa Jesucristo hap'in ñuqanchisrayku. Jesucristo chay rato pacha q'alata llimphuchan huchasninchista ni ullatapis saqinchu. Ari ñuqanchis huchallikunchis, llullakunchis, suwanchis y askha saqra imasta ruwanchis. Pero Jesucristo tukuy chay huchasta q'ipirikun chayrayku payqa castigasqa karqa. Payqa ruwan Ni uj t'una juchallapis kananpaj. Mana ñuqanchisqa mana juchallikunchischu, tukuy juchallikunchis. Jinapis Dios ruwan Jesucristo jap'inanta tukuy juchasta. Y jinamanta tukuy juchasninchista mayllan llimphuchan. Amén. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusllata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Imaniyta munan mana juchasninchis kasqanta? Ah, Dios niwanchis manaña juchayki kanchu ni qampis ni paypis. Ari tukuy juchasninchista apakapun Jesucristo. Payqa paganña tukuy juchasmanta. Diosqa niña tukuy ñuqanchis hanaq pachaman yaykunanchista. Pero supay imata niwanchis? Ah, qanqa llullakunki, qanqa suwanki, qanqa mana yaykuy atinkichu hanaq pachaman. Ah, qanqa infierno ukhuman chay yaykunki nispa, hinata ch'awkiyawanchis. Ama ch'awkiyachikuychischu supaywanqa. Dios tukuy juchasninchista Jesucristoman ña yaykuchin. Y Jesucristo wañuyninejta cruzpi tukuy ima tukukapun chaypi, hinata Bibliapi niwanchis. Chayrayku ñuqanchis creenanchis tiyan Bibliapi. Ah, Señor, ñuqa askhata juchallichikuni, pero Jesucristo juchasniyta q'ipirikapuña, chayrayku ñuqa hanaq pachaman yaykuy atini. Kay chiqapi creeyqa Diospi creey kashan. Dios qankunata munakusunkichis munayninrayku. Mana pipis infiernoman rinanpaj, tukuypis hanaq pachaman yaykunanpaj, tukuy runaspata kay pachamanta Jesucristoman q'ipiricherqa tukuy juchasta. Dios niwanchis ñuqanchis mana juchayuqña kasqanchista. Ama ch'awkiyachikuychischu supaywanqa. Ah, supayqa niwanchis qan llullakunki, suwanki nispa. Qanqa askha kutita juchallikunki, chayrayku infiernoman yaykunki nispa. Manchayta payqa hina llullakun. Qharqunanchis tiyan lluqsiy supay nispa. Dios niwanchis tukuy juchasniyki pampachasqaña nispa. Watqmanta palabrata mask'arillasuntaj. Romanos librota mask'arisun. 23 tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninta k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Amén. Ñuqanchis juchachakurqanchis. Ñuqanchis juchachakurqanchis, pero Jesucristo nejta, Jesucristo tukuy juchasninchista q'ipirikurqa, hinamanta payqa sentenciata hap'ispa chayrayku Diosqa chiqan runasta kankichis niwanchis. Chayta Dios niwanchis chiqan runa kasqanchista, entonces ñuqanchis chiqan runas kanchis. Chayrayku qankuna amaña creeychischu imapipis, Bibliallapi creeychis. Jesucristo wañun cruzpi ñuqanchis riqta. Cruzpi wañispa tukuy castigota hap'in ñuqanchisnejta. Hinamanta llimphuchawanchis tukuy juchasninchismanta wiñayninpaj. Chayrayku Dios niwanchis chiqan runas kankichis justificasqaña nispa. Supayqa niwanchis qanqa llullakunki qan suwarqanki hina saqra imasta ruwanki chayrayku infiernoman rinki. Ah, ñuqanchis imata payman ninanchis tiyan? Ari ñuqa juchallikurqani, pero Jesucristo llimphuchawaña tukuy chaymanta. Chayrayku hanaq pachaman yaykusaq chiqan runa kani nispa. Entiendechikunichu? Makiykichis oqhariychis, pichus cheqa yachankichis juchasniykichis pampachasqa kasqanta. Amén. Makiykichista kuna apaqaychis. Kuna ñuqa nisqaykichis Diospaj sonqonta. Kunan p'unchaypi askha iglesiaspi nisanku juchayuq kasqankuta. Pastores nisanku juchayuq kasqankuta, ancianos nisanku juchayuq kasqankuta. Mana ñuqaqa hinatachu nini. Ñuqa nini manaña juchay kanchu, ñuqa justificasqaña kani nispa. Qan nichu juchallikurqanki, nichu llullakurqanki, nichu suwakurqanki nispa niwanku. Ari, ruwarqani, askha kutita ruwarqani kanpis. Es juchayuq kanki nispa niwanku. Ari, juchayuq kani. Pero Jesucristo chay juchasniyta q'iprikapunña. A ver, niway. Tukuy qankuna amén niyta atinkichikchu? Amén. Kaypi sumaqmantapuni kasan. Dios riqsin qankuna mana kallpayuq kasqaykichista. Ñuqanchis askha kutita ch'awkiyasqa kanchis. Ari pantasunman. Chantapis urmay atisunman. Dios yachan imaynachus kanchis chayta. Chayrayku ima juchapis kachu. Jesucristo q'ipirikuspa cruzpi apakapun. Mana una juchallatapis saqenchu q'alituta picharpayan. Amén. Aleluya. Jinamanta creeqa kashan creey Jesuspi. Kunan riychis pastoresniykichiswan kayta rimariychis. Qallariyninpi mana entiendenkichischu, pero pisimanta pisi ñawirispa qankuna Bibliata entiende atinkichis, riqsiy atinkichis. Ñuqa viajani tukuy pachapi, tukuy suyusman kay perdón de pecadota runasman willanaypaj. Wakin kuti phisqa pachaj waranqa waranqa junus runas ñuqa paykunaman kay palabrata compartisani. Ñuqa compartini sut'itapuni kunan ch'isi. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay chillaymanta astawan tiyan maypichus juchasninchis pampachasqa kashan chayta niwanchis. Kutirispa wasiykichisman qankuna graciasta quychis Señorman tukuy juchasniykichista pampachasqanmanta graciasta quychis Jesucristoman. Y sapa kuti tiempoykichis kaqtin Bibliata hap'iychis, Bibliata ñawiriychis. Ñuqa compartini kay palabrata Jesucristo palabrata líderes cristianosman y askha creyentesman ima. Kunan orasunchis. Tata Dios, gracias taqoyku. Kunan compartini perdón de pecado manta tukuy creyentespaj ñawpaqenpi. Qan cruzpi wañuspa llawanikita t'akaspa tukuy juchasninchis pampachasqaña kashan. Qanqa wañurqanki tukuy juchasniykurayku, pero ñuqayku ch'awkiyasqa karqayku supaynata juchayuq kayku nispa niq kayku. Señor, tukuy kay runas kay kunan ch'isi uyarinku Diospaj palabranta, Espíritu Santo llank'arichun paykunapi. Paykuna ñawirichunku Bibliata, chantapis uj sonqolla kachun, chay sonqowan, uj sonqolla kachun qanpaj sonqoykiwan hinata graciasta quspa tiyachunku. Señor, graciasta quyku, qanqa tukuy juchasniykuta pampachinki ñawpaqta kunamanta chantapis chanta juchallikusqayku chaytapis. Chantá qhawarikuchun Espíritu Santo jaqay runaspaj sonqonpi, piskunachus creenku kay palabrapi, paykuna kawsakuchunku bendecisqa kawsayta allinmanta, chantapis kusiypi kanaykupaj q'aya janaj pachapi khuska karqa askha runas congregaspa iglesiasman paykuna juchayoj kasqankuta nisanku, paykuna tukuyninkuta t'aqaspa tukuy paykuna creeyta atichunku kay palabrapi. Espíritu Santo llank'arichun ñuqaykupi. Y jinamanta kawsakunaykupaj gloriapi ñawpaqeykiman chimpanaykukama. T'ukurispa q'aya p'unchaypi qanwan tinkusajku chay manchay kusiyta qowayku. Orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Pachi pachi.